ворсысьлы важӧнсянь нин тӧдса «Райда» конкурс, коді мунӧ том нывъяс костын. А со тавосянь карса администрация да Коми культура шӧрин котыртісны дзик выль вермасьӧм. Шусьӧ сійӧ «Коми ань». Ачыс нин нимыс висьталӧ, мый пырӧдчыны тайӧ конкурсӧ вермисны сӧмын коми аньяс, кодъяслӧн эм нин челядь, верӧс, кутшӧмкӧ вермӧмъяс олӧмын да ас видзӧдлас. Ӧти кывйӧн кӧ, коми ань — тайӧ быд боксянь сӧвмӧм морт. Медводдзасӧ кыдзи «Райда» кӧсйим ыджыд сцена вылын, карса администрациялӧн концертнӧй залын, медым вӧліны быдӧнлӧн группа поддержки, медым нывъяс, аньяс, коми аньяс паськыда вермисны петкӧдлыны асьныс удаллунсӧ, сямлунсӧ. Но пандемия, пандемия, а окота век жӧ конкурссӧ нуӧдны, котыртны, и артмис миян вот со татшӧм онлайн проект. Талунъя олӧмыс ачыс корис татшӧм форматсӧ. Конкурсӧ жӧ сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг пырӧдчисны квайт морт. Тайӧ Анна Ульянова, сьылысь да Коми культура шӧринын уджалысь, Татьяна Парначёва, челядь садйын шылад велӧдысь, Екатерина Лешукова, коми кыв велӧдысь, Елена Рассыхаева, Коми Республикаса том йӧзлӧн водзмӧстчӧмъяслы отсӧг сетан шӧринын уджалысь, Татьяна Жукова, Кедва вомысь велӧдысь, да Ольга Данилович, Коми педучилищеын преподаватель. Квайтнанныс пырӧдчисны куим вермасьӧмӧ, и быдӧнлы ковмис снимайтны видеороликъяс, медым жюри вермис донъявны нывбабаясӧс. Ачыс вермасьӧмыс муніс кык лун. Медводдза куш залын видзӧдысьястӧг да участницаястӧг уджаліс жюри. Медводдза конкурсын коліс висьтавны ас йылысь. Кызвыннас став видеосӧ снимайтны отсаліс Генрих Немчинов, коми том блогер. И со мый артмис. Коми женщины, как и все женщины, должны быть разносторонними. И наша Анечка как раз, вот наша коми-женщина, она как раз разносторонняя. Она занимается спортом в том числе. Лои мича! Став семьяӧн ми радейтам котравны лызьяс вылын да весиг ветлӧдлам Лямпиада вылӧ. Ӧтчыд ме весиг босьті мӧдӧд места аслам категорияын. Медым зумыда сулавны кок йылын, колӧ тӧдны да видзны ассьыд чужан кыв да культура. И ме чайта, мый миян тайӧ ставыс артмӧ. Ме думайті, кыдзи жӧ бурджыка висьтавны ас йылысь. И со син улӧ усис пӧчӧлӧн сундук. Вот тэ меным и отсалан. Медводз менам киӧ шедіс пӧчӧлӧн ас киӧн серпасалӧм кичышкӧд. Видзӧда сы вылӧ и казьтыла ыджыд мамалысь, пӧчлысь пӧсь пирӧгъяс. Налӧн кужанлуныс и велӧдіс менӧ пӧжасьны, турун пуктыны, мӧс чилькӧдны. Тайӧ, конечно, выль формат, татшӧм онлайн-конкурс, ыстыны видео ли мый ли. Позьӧ кӧ шуны, колӧ кӧ офлайн вӧчны. И мед конкурс лоас абу сӧмын карса, а кутшӧмкӧ республиканскӧй, кыдзи вот и «Райда» конкурс нуӧдӧны, ставыс, а конкурсантъяслы, позьӧ шуны, конкурсанткаяслы, аньяслы, мед видеоыс вӧлі, ну, позьӧ кӧ, ыджыдджык, ну, вот, кузьджык. Сы вӧсна мый кӧсъян видзӧдны, кыдзи найӧ олӧны нин, абу сэтшӧм ичӧтик роликъясӧн, а вот ыджыдджык. А сэсся вӧлі «Шуда котыр» конкурс. Тані нин аньяс висьталісны асланыс семья йылысь. Быдӧн велӧдӧ ассьыс челядьсӧ пыдди пуктыны мам кыв да коми культура, тӧдны ворсӧмъяс. А тэ тӧдан, кыдзи важӧн миян пӧль-пӧчьяс гажӧдчылісны? Ме ог тӧд. Но ме ӧні инӧсь тэнӧ тӧдмӧда. Фигура медводдза. Тӧдмасьӧм. Кӧні гудӧк, сэні гажа, ачыс кокни лыбалӧ, эз сійӧ тай сюра йӧйыс, медым эз сибалӧ. Ох, йӧй, кытысь йӧй, из улысь, кытысь. Челядь, локтӧ ворсыштам лотоысь. Давай, ворсам. Давай. Так, бӧръяй аслыным. Так, Костя, бӧръя, босьт. И папаыслы ӧтикӧс тайӧс. Тадзи пукты. Всё. Так, коді медводдзаӧн кутас кыскыны? Ме. Ме. А, ставныс, но Костя медся дзоля, сылы сетам. Да, ӧтикӧс перйы и петкӧдлы. Мый? Ага, тайӧ мый миян? Кутшӧм? Кӧкъямыс. Кӧкъямыс. Кодлӧн эм кӧкъямыс? Менам. Менам абу. А медсясӧ сьӧлӧм выланыс жюриын пукалысьяслы, тыдалӧ, воис «Коми месань» нима конкурс. Тані нывъяс петкӧдлісны ассьыныс кужӧмлун пусьӧм-пӧжасьӧмын. Быдӧн на пиысь вӧчис-лӧсьӧдіс коми сёян-юан. Кодлӧнкӧ бурджыка артмис петкӧдлыны, а кодсюрӧлӧн пӧ вывті тай ӧдйӧ чӧсмасянторйыс артмис. Челядь, талун ме тіянӧс кӧсъя номсӧвлыны тшакӧн. Тайӧ ельдӧг. Тшаксӧ позьӧ вӧчны картупельӧн и тайӧ выйӧн, а тайӧ нӧкйӧн. А тайӧ ме тіянлы дасьті кисель. Тайӧ коми йӧзлӧн медся чӧскыд юантор. Позьӧ вӧлі вӧчны пувйысь, турупувйысь, вӧрса отӧсысь. Тайӧ ме вӧчи пувйысь. Позьӧ сёйны, видлӧй. Юӧй. Ну, Анюк, босьт. А чӧжпоссӧ петкӧдла тіянлы, кыдзи позьӧ вӧчны ӧнія кадын. Миянлы ковмас укроп, турипув, сов, нӧк, чӧж, тшак да картупель. Пызаныс миянлӧн дась, утка чӧж пусис дзонь 3 час. Эвелина, Дамир, тіянлы кажитчӧ? Зэв мича, мамук. Да ведь? Во! Мый петкӧдлӧ, кыдзи куштіс уткасӧ. Кыдзи мыйкӧ вайис да керис да чиськаліс сразу. Ой, противные дела. Сэтшӧм могыс эз вӧв. Да нет, просто шутитам. Жюриын пукалысьяс видео петкӧдчӧмъяс сюся видзӧдісны. Уджыс пӧ эз вӧв кокньыд. Быд коми ань бура кодь дасьтысьӧма. Дерт, тырмытӧмторъяс вӧліны жӧ. Шуам, позис петкӧдчыны ӧнія кадлы лӧсяланаджык нога, рочӧн кӧ шуны, современнӧя. Но ӧд тайӧ медводдза конкурс, ставыс водзын на. А талунъя петкӧдчӧмъясыс жӧ лӧсялісны корӧмъяслы да вермисны восьтыны коми аньяслысь олӧм-вылӧм, удж да пытшкӧсса мичлунсӧ. Часӧн мында видзӧдӧм бӧрын жюри вӧчис нин кывкӧртӧдъяс. Тайӧ вот сьӧкыд сэтшӧм удж, да, пырӧдчыны конкурсӧ, мый кодкӧ юасяс, мый вылӧ. И телеграм-каналъяс нин вӧліны гижӧмаӧсь, мый вылӧ, вот зачем, да? Но татшӧм сьӧкыд кадӧ тадзи колӧ кужны шойччыны, тадзи колӧ кужны петкӧдчыны, да, и ми тані сёрнитім Олег Ивановичкӧд неуна. Кутшӧм кыв водзджык аркмис, черань или ань? Аньыс, конечно. Аньыс. Но зэв бур, зэв бур. Мыйла, мен кажется, быд конкурсанткалӧн эм чераньлӧн качествоыс, бур чераньлӧн качествоыс. Ставныс и, кыдз нӧ коми кывсӧ подберитны. Чераньыслӧн ӧд выйым бур качество, Олег Иванович? Выйым. Ну, сійӧ кыӧ, печкӧ, да? Кыӧ, печкӧ, да. И кодӧс колӧ, кыйӧ ас... Везъяс. А? Везъяс. Ас везъяс, да. Миян нывъяс сэтшӧмӧсь жӧ. Ставныдлы ыджыд аттьӧ. Коми аньыс сійӧ мыйкӧ, вот, наверно, вот Налимовъяс серти кӧ быттьӧ мыйкӧ, ну, видзӧдны да, мыйкӧ важ этнографъяс серти, исследовательяс серти, но унаӧн эз сӧмын мыйкӧ. Унджыкыс пасйывлісны, мый коми аньыс сійӧ зэв самостоятельнӧй. То есть мужикыс эськӧ юр, но мужикыс сійӧ ёнджыка кытӧнкӧ нажӧвитчӧ, вӧралӧ, ещӧ мыйкӧ гортас зэв кузь кадъяс абу, и сэки быттьӧ ас вылас став сылысь могсӧ босьтӧ нывбаба, зэв самостоятельнӧй. И олӧмас, и оласногас, аслас кыв вӧлӧмъян мыйкӧ, всё-таки коми культура зэв мыйкӧ, сыла дор боксянь демократичнӧй. Ну, вот быттьӧ ӧткодяла, шуам, эм кодкӧд ӧткодявны, хантъяскӧд, ещӧ кодъяскӧд кӧ мыйкӧ, яранъяскӧд, ну, лунвыв мыйкӧ народъяскӧд, аддзылі унатор, но комиӧн зэв демократичнӧй, и быттьӧ мужикыс да бабаыс век мыйкӧ орччӧнӧсь. Ӧти тшупӧдынӧсь. Диплом сетчӧ Ольга. Мӧд луннас нин сэсся и асьныс конкурсӧ пырӧдчысьяс волісны коми культура шӧринӧ. Воис кад сетны вичмӧм местаяс да чолӧмавны вермысьясӧс. Коми ань — тайӧ, дерт, нывбаба верстьӧ морт, коді унатор тӧдӧ. Кужӧ пусьыны, пӧжасьны, ворсны, сьывны, йӧктыны, пыдди пуктыны том войтырӧс и верстьӧяссӧ. Став корӧмас лӧсялі, сы вӧсна мый ассьым челядьӧс велӧда радейтны, пыдди пуктыны коми кывсӧ, коми традициясӧ. Ёна коминас челядь оз сёрнитӧй, но ме, дерт, найӧс пырӧда тайӧ коми кывъяс. Ворсӧм пыр, сьылӧм пыр. Жюри кындзи гӧлӧсуйтны вермис быдӧн. Ӧтуввезйын муніс торъя гӧлӧсование. Бӧрйыны медся муса аньӧс позис ставныслы. ВКонтакте группаын бӧрйысьӧмӧ пырӧдчис 3000 сайӧ морт, а ставнас видзӧдлысьыс пӧ артмис 19 000 гӧгӧр. Медся пӧсь вермасьӧмыс муніс бӧръя лунъясӧ Анна Ульянова да Елена Рассыхаева костын. Вермысьнас петіс Елена. Кор ме тайӧ пырӧдчи голосованиеас, дерт, ме ёнджыка вӧлі кӧсъя вермыны медым офлайновӧй конкурсас, да. А голосованиесӧ ме ачым ог ёна радейт, сы вӧсна мый сэні колӧ гижасьны, зэв активнӧя уджас пырӧдчыны, медым тэ вӧсна гӧлӧсуйтісны, гижны аслад страничка вылын, гижны йӧзыслы, гӧлӧсуйтӧй ме вӧсна. Унаӧн тайӧ уджсьыс полӧны, и ме ачым тшӧтш ог ёна радейт тайӧс. Но сы вӧсна мый менам артмис группа поддержки ыджыд, кодъяс меным вӧлі шуӧны: «Лена, тэ лоан вермысьӧн, тэ должен вермыны, тэнад фамилияд Рассыхаева, так что тэ точно должен вермыны». И ме ачым вериті тайӧ вермӧмас, и зэв ыджыд аттьӧ тайӧ йӧзыслы, кодъяс мен тадзи гижисны. Анна Ульяновалы жӧ вичмис коймӧд места да шӧвк туг ним. Ми ставӧн дасьтысим дзонь тӧлысь, вот, а тайӧ конкурсыс клоп и муніс. Тайӧ конкурсыс миянлы сетіс кутшӧмкӧ выль идеяяс, выль мӧвпъяс, да, водзӧ вылӧ. Тайӧ конкурснас позьӧ, но колӧ и позьӧ сибӧдны челядьӧс коми кыв да культура, медым сійӧс пестыны, медым сійӧс лелькуйтны, медым сійӧс сӧвмӧдны да поддерживайтны. Ме коми велӧдысь, и меным быть колӧ ёртасьны тайӧ керкаын да шӧринын. И вот нывъяс меным ыстісны положениесӧ, ме лыдди и пырӧдчи тайӧ конкурсӧ. Конечно же, зэв ыджыд воськов, да, ме вӧчи, как, через себя позьӧ висьтавны, да, сы вӧсна мый ме абу сэтшӧм морт, медым петкӧдчыны, зэв скромнӧй, авъя морт. Вот, и, конечно же, меным вӧлі сьӧкыд, сьӧкыд выступайтны камера вылӧ. Екатерина Лешукова лоис мӧдӧн да босьтіс сьӧлӧмшӧр ним, а со медводдза места да коми ань ним вичмис Татьяна Парначёвалы. Ачыс сійӧ пасйӧ, мый некор на некутшӧм вермасьӧмӧ эз пырӧдчывлы, и тайӧ вермӧмыс сылы дзик виччысьтӧм лоис. Позьӧ шуны, зэв дыр думайті, кыдзи мый вӧчны, а кодыр уже нин заводиті снимайтнысӧ, локтіс сразу мӧвпыс. А дерт, вӧлі мыйкӧ мӧдторжык. Кӧсйи мӧдторжык, а артмис вот тадзи. Дерт, медводдза конкурс, гашкӧ, мукӧдыслӧн и збыль артмис эз сідзи, кыдзи кӧсйысис да колӧ вӧлі. Но ӧд и тайӧ лоӧ бур медводдза босьтчывлӧмӧн. Олӧмыс талун миянлы выль нога уджалӧм да шойччӧм вӧзйӧ, и тайӧ, гашкӧ, збыль буржӧда. А кыдзи пасйис конкурсӧ пырӧдчысьяс лыдысь ӧти ань, вермасьӧмыс быдӧнлы лоӧ зэв бур опытӧн олӧмас. И пыр лоас мый казьтыштны водзӧ вылӧ. Оз ков повны да бокын пукавны. А нӧшта коми аньыс тай абу кутшӧмкӧ идеальнӧй мам, гӧтыр, ныв да кӧзяйка. Колӧ пыр лоны сэтшӧмӧн, кутшӧм эмӧсь. А налы, кодъяс эськӧ кӧсйисны пырӧдчыны конкурсӧ мӧд во нин, колӧ шуны: эн кольччӧй бокӧ, эн полӧй, дасьтысьӧй. И гашкӧ, кодкӧ тіян пиысь нин босьтас тайӧ мича нимсӧ да лоас збыль коми аньӧн.